Bubagrani twidulmung bai Supreme Court o 10 bosor romwi nai village committee nirbachon khaiwi nai je sorkar chwngno thwngwi tongkha Tiprasa rokno, rega theke suru khainai joto jaga bonchito khai tongkha para parani borok rokno. Aboni theke mukti rwmani bagwi Bubagra Supreme Court o case khaiwi tini Supreme Court rai rwkha je agami 26 tarigo borok rajyo sorkar ma sasinai, ek loge de ADC bai nirbachon khainai, naki bahai khe khainai, bo borok khaisinai, ma sasinai, village committee nirbachon wngsinai. Bubagrani karone, Bubagra saktharma bagwi. Aboni bagwi Bubagrano hambai janogwi, tei manoniyo Supreme Court no hambai janogwi, village committee nirbachon khlainani je siddhanto no hambai janogwi, chwng tini kisisa Twibandalo kisa misil khailainai. Hambai. Supreme Court siddhanto rwmano chwng hambai janogo. Janogo, janogo. Bubagra long live. Long live, long live. Supreme Court siddhanto nawi nai ADC 10 bosor pore village council nirbachon ADC ni loge khaina naimano chwng hambai janogo. Janogo, janogo. Aro village committee nirbachon wngsinai. Wngsinai, village committee nirbachon wngsinai. Wngsinai, aro BJP kwmanai. Kwmanai, kwmanai. Aro village committee nirbachon wngsinai. Wngsinai, wngsinai. Aro BJP kwmanai. Kwmanai, kwmanai. Aro village committee nirbachon wngsinai. Wngsinai, wngsinai. Aro BJP kirikha. Kirikha, kirikha. Aro BJP kirikha. Kirikha, aro village committee nirbachon wngsinai. Wngsinai, wngsinai. Aro Supreme Court ni siddhanto no chwng hambai janogo. Janogo, janogo. Bubagrani Supreme Court ni nirbachon jitimano chwng hambai janogo. Janogo, janogo. Bubagra long live. Long live, long live. Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Ani twidulmung bai Supreme Court o 10 bosor romwi nai village committee nirbachon khaiwi nai je sorkar chwngno thwngwi tongkha Tiprasa rokno, rega theke suru khainai joto jaga bonchito khai tongkha para parani borok rokno. Aboni theke mukti rwmani bagwi Bubagra Supreme Court o case khaiwi tini Supreme Court rai rwkha je agami 26 tarigo borok rajyo sorkar ma sasinai, ek loge de ADC bai nirbachon khainai, naki bahai khe khainai, bo borok khaisinai, ma sasinai, village committee nirbachon wngsinai. Bubagrani karone, Bubagra saktharma bagwi. Aboni bagwi Bubagrano hambai janogwi, tei manoniyo Supreme Court no hambai janogwi, village committee nirbachon khlainani je siddhanto no hambai janogwi, chwng tini kisisa Twibandalo kisa misil khailainai. Hambai.